There basa hemme ke chodat Robelson rong phar ahem tunaphan Believers Eastern Church atum kirabdam. Rong jangphong sensalu aklamalong KMSY tangka self-help group atumaphan kironasai kideng. Birson terona hinpen tika kathar arong asar awan kachunam dun teraputhak puthot lamklar kachipipon. Kardom peni Adap Abirta lang penili sami jilhan sepi non arjik tha bertang tonpen. Kedamtang arkoi ni phaikroi ke thamarni there basa along Robelson rong pharhem me ke chopi dere jok kedu ke thak adim kabiben penang an akisung chichak nang koklo bangso puthak kaprek aham phanga songatum kirap kapa jerdama son thotsi Believers Eastern Church hin penta kirap pajerdam. Believers Eastern Church Satgaon Diocese lapen Dokmuka District atumpen paterpiponsi kisung det ahem tonatumaphan kirap pajerdam. Bangsohot Believers Eastern Church Satgaon Diocese Chunbang Thangau Dimgelpen Dokmuka District Reverend Father Topon Milikatupen Kejapan along Reverend Father Sarsing Singnarpen Danglok Pastor Missionary atum Cherap Chitodun Bangsohot Hemtun Kachoboche along Kinang Sot Asonamong un Anpen Kirapa Jertekang. To this visit Rongfar family, we have learned that their houses were burned down. Hearing the plight of this family, we Believers Eastern Church at Satgaon Mission Diocese came together to help them. So we would like to thank each one of the believers, the well-wishers who contributed and helped this family. Thank you. Lapuson nilitum akisong hot nangkera pon thekapot alang litumaphan kisung ke pho abang phupen kachoro pajerpon. Laso ang pongpen Karbenglong Autonomous Council EM Kache rong pipi pendanglok Daithor Baptist Mondoli Red Cross Society Jirpo Jirpi Evangelist atum pendanglok nilitumaphan nangkerap donatum doan aphan sitami ning aklongpen kachoro pajerpon lopusi kisung ke pho Robelson rong pharpen ning jepon thu. La kadu kawe atau pan anstame nilitum hem megi chudet penajok nalitum la kadu kawe atum ningarong pen kewang na pen nili tu mahem nang kahumri na pen arnama lam pen nili tu pan ningithi nang ethan ason pen apod ningarong piklo na pen nali tum ki chuji la pen ki junja son anta nali tum kewan na pen pi nang epi la pen nang pajer chithan une pin ahir jumi na son arnam pen ke long pusini li la khalo na pen son ak thak si kewan atum dupik na dei thor pen sitame alang litum gari hum ni an ni hor mu hor tar sok ni tum ke chuji ason alang tum muning koi so se asok tawan lo peri ador kisu suri pho ape blanket na hai chithanu ne pin la pen NDBCF iria pen la tum ke ja tum anta dakwang si alang ni tum phan ni kirap jia phan mate anam kardom ji phan wang lo Dongmuka pen Samsung Inti lapen dena rong pen Bikram Teron Karbenglong live. Assam Sarkar hinpen rong atokano along kedo self-help group do anaphan amithang akeng pen kapacharjap thekje phanpura kanaglata mohila sabalikaran yojana pen self-help group atomaphan suri phokya pachek keron panasonsi Chinthong constituency alongta EM Pradip rongpi ahin pen ron ponlo. Chinthong MAC constituency kaparlo Rongjangphong Sensalu aklamalong kedamtang arkoi ni phaikrei thok siarni Chinthong block pen patripiponsi kanaglata mohila sanbalikaran yojana scheme pen atumaphan e group along pen suri ingko rapha check keronasai dengpon bangso sai kideng along kadokawe trok narkepra trok self help group atumaphan ron ponsi methang aterang apranganat kengkam kachajar pon thekjaphan ingthopon Mailong Chinthong BDC Mai Phu Khorsing Senar Kachapan Phupon Amailong Aluhi Sarpo Aman Pen MLA Dr. Mamsing Rongpi Karbenglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi Chinthong Mondol Amai Phu Joy Singh Bongrong NRLM Project Manager Mridula Thakuria Pendanglok Ki Ong Dungatum Chitongdun Bangsohot Karbenglong Autonomous Council EM Rongpi Asang Hopen Kaninje Panatengki Chinthong Ablogalong Tangkanang Lepik Sitame Kacho Deng Donatumsi Avidet Lasinang litum varsai kemi chu endonang po lapen blok asai phusai phiato malong chirap chito dunang jipusi maya long ning jepon
Laandang nito Parpimal to pada Porlo to Tingrupe perketo Penyekilong iyo potong pa mande Aho hak mai tiga ketong dupo Mai tiga ketong dupo di ketong dupo sama Tapi Ini tuh mengenai telepon pada ini tuh Prime Minister Narendra Modi pada dola kopen, BJP kopen. Wiket ko ke solo to mati pate. Solo to pan. Tengah lu punya apa kita juga mau kita mau kita juga urut to. Ulukan Chipen Himari Rongphar Karbeng Longlai Karlitang Dhonsing Inghialar Asopo Imlong Inghiapan Karbi Aronajitang Chok Limpen Rong Asar Thearpu Deng Detapi Tika Long Rong Asar Keman Japan Birson Teronabang Rong Asaravan Kachanam Dun Deraputhak Birson Teronpen Lamklar Chipipon Bangso Alam Theaputhak Kedamtang Arkoni Phaikrenar Kepani Tika Long Pherangke Amai Phaponsi Birson Teronpen Lamklar Chipipon Pherangke amai ke phalong tika kathar arong amekar Birson Teronpen Sar Avan Kachanam Dundet Laki Bang Nangka Churung Churang Alam Chotpusi Kichokchi Chikubirpon Sar bang sok pukai ke bang hiret none bang sab lokong lopot sar bang sok atum anda nang din de nang chudin de dat pen kaya teng kaya mang pu jurapet nau kita nam pri dam perwace tong ta pu cingki rapet cetana pen nang pusi ni chuning ni aldo Bangso Alam Theaputhak Tika Intia Ronga Radatum Do An Chingrumsi Kado Kawe Chingki Chingwai Pon Bangso Phi Kaya Teng Harlongbi Intika Tharapansi Rongasar Kapacho Thujiapan Ning Arong Pen Chipek Thupen Akichok Chiaputhak Dia Johangna Deng Kamurawan Deng Dundet Polam Thepen Chipiking to Elo Birteronta Kichok Che Ang Dengan Chipusing Samjen Pen Chipyut Elo La Pen Kamura Chubomabang HI Qatar alang li si chubom lo rat dil tuman ka bekaro ni ta bekaro la pen alang li ka chari anda mesen bon seta alang li ka homoi si ka tora ki sum pen klem ke lo uduk ni kan si ni ka ni bak son klem ke delo ma si rada tu maga alang li ki rul mi u ka hon mi u ka chari mi u servan cap la pen ka customary lo ta hi kroi kret pu se ke klang seta alang li ke klem u la pen ke Pinpo habe pantaman pi pen populuma tuar soy populumela bulu keter deng phanan da alangli ame thak pet mesi pidundut Halapu Habe Pinpo Tumpen Karbok Kathar Asang Hupen Habe Pinpo Tumapan Anparta Karbi Customary Law Upon Aron Karkanpu Karbok Alam Thesetami Tika Arong Amekara Tumpen Lamklar Kipipona Tenki Tika Arong Asarthe HI Kathar Ke Habe Pinpo Anparta Karbi Customary Aron Karkanji Kalisi Ansose Kapang Tampon Thujia Phansi Kabor E Thupu Alam The Jaidun Rong saru basar tum da chetong ni tum tani li phan nang thupu ke nang tum ke sorlo rong si do dun ni phanang kulor la som dak taxi anu tin la chetong da som si nang tum ika ke ana rong su pi rong su the ke do le Haru phado rong pharo arat ton pharu arat tunai pu atum da du lo rong sarpi polsi abi dan ma mase nili matadun ram chini unda da dalam tang me 2019 May der ni alang li dak ratapan ge cepek lang elo pusipu la solamang ni li chini ni da amasin ni hala sor ni wan da chonam da ho bela ban ke nama ho ni tangka nya kep ta besi sri mongol teron teron abe korte lo labang si suri sira sika ke poisa nang pisi ni diwan chonam nang ini bangga sor lo orang bukan apa dina syuting sorong lo ini dalam dolam nangke ini nampak Harmrampen Daniel Inghi Karbeng Long Live KSA Harokat Regional Committee Amaipu Karlitang Sotro Singh Teron Apor Pepen Arong Kachavoy Juaputhak Ningduk Chipidunsi Arkoni Phaikrenar Kep Arni Adapen Anardo Porphai Krehini Aporan Dongmuka Kahithi Kankerdon
KSA Haroghat Regional Committee Maipu Sotro Singh Teron Kidamtang Arkonify Crate Trokarni Ajo Ameke Jampen Puthot Keyboard Puthede Rajok Arong Chewai Juilo Alangli rank take a hot rada psychic claim Chipaduk Pigabangpu Son Bang Soper Tapen Aporpe Sangtet Kacho and Damnangkok Lucky Thedung Akanhok Dokoglo Pusi Havar Aradum Ningduk Chipirinti Kidamtang Arkonify Craner Keparni Alang Lipat Mean Pidam Diaprang Dong Mukak Along Kedo KSA Asaihem Lapen Hiti Avakangan Pajuisi Mean Pidamno Alangli Arong Kachawai Joputak Ningduk Kachipidunang Tek Kidamtang Arkonify Craner Keparni Dong Mukak Ahiti Sitami Adapen Anarlo Porpai Krehinian Kankir Padodun Dong Mukak Pen Samsing Ti Karbenglong Live Nijang Karbenglong Arlo Rongkhang Ahawar Harsing Timung Ahem Ingdeng Isi Arnam Kethe Sining Richo Opan Kethok Ki Jermati Chujun Karklipon Nijang Karbenglong Rongkhang Constituency Kaparlo Rongpurai Teron Thipo Arong Amekar Harsing Timung Ahem Arbung Arumalong Kiching Si Angdeng Mate Harsing Timung Amethang Abopong Kiching Si Aparman Kedamtang Arkonify Craner Keparni Chujun Karkli Pangcheng Ponlo Chujun Asekar Klialong Bari A Bari The Chithok Chijer Ponsi Sining Richo Opan Kethok Kijir Lapen Kardon Kardiasai Mesen Pen Deng Pononglo Sining Richo Opan Kethok Kijir Lapen Kardon Kardi Ponalong Ki Ongdung Karbiaron Bisar Kindar Aron Ajutang Kirempon Kethekere Aman Peng Kidu Abang Phobang Phitum Sikami Chitong Dun Ritisi RB Bidun Rintiren Lapuson Apor Hot Kurusar Harsing Senarpen Habibi Chongkhili Longrui Ahabe Harsing Toramedom Pherangke Atomathengno Kapachini Dona Tenke Servan Kepku Kacheron Pon Beknangjike Chujun Chukua Hothenlo Lapen Akaprek Amayalongke Labangso Servan Kep Cheron Chebak Ponongle Pusi Clardak Pen Pachini Pon Harsing Timung Ahem Chujun Karkli Ponahot Vumut Vokan Pendanglo Karkli Kapejo Kithok Kijir Anta Mesen Kurusar Ahen Pen Pachini Pon Asialang litum la sining richo na mangli richo na mchithok chijir ke ilitum karbiaron ateng pen ke hamren hamchong pithir lo la ben angdeng ang hoidu la hamren hamchong pithir hormai du alang arak duji la pen kela keleng po hormai aparmanta abilong wan senil tum chetong po nam pupruji la si la hamren hamchong long kang ni pen la do kawi lam ana bangke litum angdeng ke lalu la pen aku angdeng dam thu bom ji ni litu la so angdeng dam thu bom ji mo chukur chutram po angdeng do la chukur chutram lo plonte longri lok pat che hang po habibi habe jong pili habe umha habe do an stan lum dak che hang po umha habe umlarong habe nokbari doma keling doma lai ni tum che hang ji la so long si chukur chutram lo plonte mo wan pun chi po Tang dia lah pini lah umur bukan lah kadu ke bang mesen mah. Oh, umur bukan kadu ke bang amegang ang kadu ke mesen lah pen alang litum dak arbung siar pe sialong ke ningkan wang let ningkan wang. Halo, penang ana jutang bangke ilitum pangribet si. Klaim mecid ansi non ke bang ya bangke klaim ponang kali belum de bini theklong lo jorso jorkom lapen ke nilip nung bajong along achujun bangke kijun aphanan chosi klem chot stame pini ke chujun puke karbe khai long isiam moyar bu karbia khai karbia ritini ke ladak ke thedung ladak ka cherap to kok pasi laso ajutang jubada bangke ilitum jongsi pangrire uludang te ceprek jama bangke la bangke ilitum celang udah si karbiang long live apaan niliga cuning ri kelang lo lason jujun cukua aputhak ta ilitum benang a seminar lep ke sedame ini ke jingwai dop long le karbiang Rong Troxy Pen Wiki Be Karbenglong Live Jang Tipini Adap Abirta ke lapang segang tonik lo domi thakmi kardom